Шупашкар районӗнчи Кивҫурт кассинче пурӑнакансем 20 ытла ҫул урамра каҫсерен ҫутӑ ҫуккипе тарӑхаҫҫӗ. Хӗвел ансан ялта пурнӑҫ чарӑнать текенсем те пур. 21-мӗш ӗмӗрте те хунар йӑтса ҫӳрекенсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Кӳкеҫ урамӗсене кашни каҫах вӑхӑтлӑ тата йӗркеллӗ ҫутатаҫҫӗ. Анчах та унтан тухсанах тӗттӗм пурнӑҫ пуҫланать теҫҫӗ Кивҫурткасси еннелле ҫӳрекенсем. Уйрӑмах Октябрьри 60 ҫул урамра кӑткӑс лару-тӑру. Кунта ҫутӑ юписем лараҫҫӗ пулин те вӗсен усси ҫук. 2012 ҫулта ҫак ыйтӑва татса парас тесе пралук та карнӑ, ҫавах та ӑна электричество тытӑмӗпе ҫыхӑнтарман. Ҫутӑ кӗтсе пурӑнакансем пулӑшу ыйтса Шӗнерпуҫ ял тӑрӑхне тӑтӑшах ҫӳренине калаҫҫӗ. Председатель сельсовета калать, тетӗр сирӗн арҫынсем ҫук-им тет. Хӑвӑр хӑварӑр лартӑр тет. Этӗр арҫынсем мар-им тет. Кунти юпасем ҫине электрик та хӑпарма хӑранӑ. Кивӗ пралуксем лексенех ҫӑтӑртатма пуҫланӑ. Ялта пурӑнакансем прокуратурӑна ҫырнӑ хыҫҫӑн саккун хуралҫисем ҫак ыйтӑва кӗске вӑхӑтрах татса пама хушнӑ. Шӗнерпуҫ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Вячеслав Столяров пӗлтернӗ тӑрӑх, урамри ҫутӑ хатӗрӗсене юсамашкӑн 2016-мӗш ҫулччен бюджетран пӗр пус та уйӑрман. Пӗлтӗр вара ку тӑрӑхри тӑватӑ яла ҫутӑпа тивӗҫтерме 250 пин тенкӗ тупма пултарнӑ. 2017 ҫулта эпир Кивҫурткасси ялӗнчен те тӑватӑ светильник юсаттартӑмӑр ӗнтӗ. Паянхи куна илсен тепӗр виҫ-тӑватӑ светильник юсамалли пур ӗнтӗ. Пӗтӗмӗшле 2018 ҫулта эпир ӗнтӗ ҫак ӗҫсене тума палӑртнӑ. 2018 ҫулти иккӗмӗш квартала палӑртса хӑварнӑ ҫак ӗҫсене ӗнтӗ. Ҫак ӗҫсене шанас килет ӗнтӗ. Чӑнах та эпир пурнӑҫлатпӑр тесе. Ҫавах та палӑртнине вӑхӑтра туманшӑн вырӑнти пуҫлӑхсене явап тыттарма пултарӗҫ. Шупашкар район прокуратури октябрьре 60 ҫул урама ҫутӑ кӗртессипе ҫыхӑннӑ ӗҫе суда ярса панӑ. Вӑл нарӑсӑн 13-мӗшӗнче пулмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Мария Никифорова, Никита Углев.